Pinilipay inquire the Secretariat Chikro Porpathar Police Station ke parlo Silonian along kido inut abang tu aronre pen Arunachal Pradesh ahor ke pipardu naba Porpathar Raikom Saiki arideng kachingnang. Pinpur da me kedam tang Theria Chikro nipay inquire po arni Porpathar naka checking gate along cement car khang atra along pen aronre Arunachal Pradesh pen kevan ahor kine bunlong pen joy Puthot Raikom Saiki du ritar lipon bom ahu enut abdis chotri arta thongket asar buramen makhan chotri silonian nipali bosti asar pusi pangthe arjording tuipen timapuranat aronre pen Arunachal Pradesh ahor bukatan dongponpur atra kipon kachongpu lapen karbi anglong pen kachirapun atum dota haitu atengsi enut abdis chotri aphan honthi ponsi bangso abehalong kachirapun pu akoi pisi Porpathar PS case number 17/23 US 120/379/411 IPC RW 53-1A/63 Assam Axis Act Aron Atengpe Pabon Ponsi Ingnang Pomo Ronga Gorapen Lawrence Lekhe News 24 Karbianglong